Сывлӑх тата спорт ҫитӗнӗвӗсем патне ҫуран сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан 3000 ытла ҫын Пӗтӗм Раҫҫей утмалли куна хутшӑнчӗ. Олимпийская страна Раҫҫей Олимп комитечӗн программипе иртекенскерӗн тӗп лапамӗ Сӗнтӗрвӑрри стадионӗнче пулчӗ. Уявӗ ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Олимп чемпионӗ Елена Николаева ертсе пыракан ушкӑн старта тухнинчен пуҫланчӗ. Хулари стадион тӑрӑх тӑватҫӗр метр утса ҫаврӑнчӗҫ спортсменсем. Спорт уявӗсенчен чи ҫывӑххи маншӑн утмалли кун, тет Елена Николаева. 1992 ҫулта кӗмӗл призер пулса тӑрсан вӑл ӑмӑртусем ирттерме пуҫланӑ. Аслисене кура ҫамрӑксем те тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пӗр ҫухрӑмран пуҫласа виҫҫӗ таран хӑвӑрт утса ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Олимп чемпионкин парнисене пилӗк ӳсӗм ушкӑнӗнче выляттарчӗҫ. Сӑмах май, республикӑра ҫак кун Сӗнтӗрвӑррисемпе танах Муркаш, Канаш, Шупашкар, Етӗрне, Тӑвай тӑрӑхӗнчи спортсменсем те старта тухнӑ. Иртнӗ ҫул ирттертӗмӗр ку ӑмӑртӑва Елчӗк округӗнче. Тепӗр ҫул ҫак ӑмӑртӑва ирттересшӗн, ҫак день Всероссийский день ходьбине ирттересшӗн Аликовский районта. Мӗншӗн тесен ҫак районсенчен паянхи куна чемпионсем пур пирӗн ходьба утакансем, хӑвӑрт утакансем. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттернӗ хыҫҫӑн шанас килет пирӗн тата тата чемпионсем пуласса. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вячеслав Ильин.